Npib, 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 dub. Ob tug no na. Tus nrad mas txiv mos, tus pem no txiv laus, ob tug no. Tus pem no caum tau loj mas tsis hais li na, ho tus nrad txiv mos no ko caum mas caum cuag caum kauv saib leej twg nyiam ces nug tau, ho caum npua ces kuj caum zoo them thiab mas. Tus no mas nws kaum taug thiab tab mas nws tsis tau txawj taug ntxhiab txias npaum tus txiv laus nrad. Ho tus txiv laus nram no, no taug ntxhiab txias mas tsis hais li lawm, thiab taug taw loj, taug taw loj mas keej tas tas li. Thaum kuv yuav ntawm niag npawg Hmoob los mas lawv twb rhoob laib ob niag no. Seb leej twg kwv tij phooj ywg leej twg nyiam ces nug kuv tau na. Ho hnub kuv nyuam qhuav coj mus caum ib lwm mas caum cuag caum kauv, tsis tiv li, tos tsis tau li.